Piraci dwaj z kupieckich kies wysysali krew na morzu, a nie na lądzie. Aż się odwrócił od nich Pan Bóg i skazał ich na hańbę. Becker rzekł, chwyćmy broń, północne morze znam jak własną dłoń. Hej bracia, wyruszajmy, hamburskim kogom spać na kark brzemiennym od towaru. Więc wyruszyli, jak był rzekł, z pirackim zmysłem, lecz w godzinie złej, bo rychło ich pojmano. Pod Helgolandem krwawo wstawał świt, gdy morze całe krwią spływało. Strokata krowa z Flandrii szła, na armat rogi wzięła okręt wraz, przeżuła go na drzazgi. A kto żyw postał, temu kat w Hamburgu dzisiaj już tworzą powszechniaki. Kat, co go zwali Rosenfeld, piaskowym kołem długo ostrzył miecz, a potem głowy ścinał. Rozsznurowane